Maantiede. Japanin kieli. Chirigaku. Nihongo. Saari. Shima. Lahti. Van. Niemi. Misaki. Salmi. Kaikyo. Kanava. Unga. Suota. Nyma. Atolli. Kansho. Dyyni. Sakyu. Tasanko. Hirano. Luola. Doukutsu. Vesiputous. Taki. Kanjoni. Kyoukoku. Niemimaa. Hantou. Ylänkö. Takahara. Laakso. Tani. Vuori. Yama. Järvi. Ko. Meri. Umi. Valtameri. Taijou. Aavikko. Sabaku. Pato. Damu. Jyrkänne. Kake. Tulivuori. Kazan. Keidas. Oasis. Laguuni. Lagoon. Maanjäristys. Jishin. Tsunami. Tsunami. Vuorovesi. Chouseki. Eroosio. Shinshoku. Ilmasto. Kikou. Laattatektoniikka. Pleetotektoniks. Leveysaste. Ido. Pituusaste. Keido. Kompassi. Hoijishin. Maanosa. Tairiku. Horisontti. Chiheisen. Laava. Jougan. Magma. Magma. Kartta. Chizu. Päivän tasaaja. Sekidou. Kuivuuskausi. Kanbatsu. Maatalous. Nougyo. Jäävuori. Hyōzan. Tulva. Kōzui. Pohjavesi. Chikasui. Planeettojen kaasukehät. Taikiken. Maaperä. Dojō.
Trooppinen vyöhyke. Nettai. Pohjoisnapa. Hokkyokten. Etelänapa. Nankyokten. Maaöljy. Sekiy. Maakaasu. Tennengas. Muista tilata kanavamme. Watashitachi no channel o koudoku surukoto o wasurenaide kudasai.